Asihambelani. Molweni welicala, molweni nangapha. Ndiyabulisa kuwo onke amacala. Ndiyabulisa kweli icala, molo wethu. Ndiyabulisa nakweli icala, molo. Njani wethu, uyaphila? Hello. Molo kweli cala. Molo nangapha. Molo ngapha. Molweni bethunana. Ninjani namhlanje? Niyaphila? Namhlanje ndiza kube ndicokoza ubuso bam. Xa ndenjenjalo ndifuna chokoze nobakho ubuso. Singachithanga xesha lide, masiqalise ukuchokoza ubuso. Masiqalise chokoza ubuso bakho, nawe uchokoze ubuso bam. Chokoza ubuso bakho, nawe uchokoze ubuso bam. Ngoko ke andinanto yakuchokoza. Ndiye ndisebenzise ii-earbuds xa ndichokoza. Jonga ke, ndisebenzisa ntoni? Nazi uyazibona? B, A, B, E, S, A, F, E, T, E, B, U, D, S. Baby safety buds. Ndiye ndisebenzise ezi ziqhelekileyo qha kha ndikwazi uzifumana evenkileni. Qha ke ngoku kuba ndingazifumenanga ndathenga ezi. Xa ndifika endlini ndizivula ndiqonda hayi mani, kutheni ingathi khona into ehlukileyo nje kwezi, azifani nezi ndidla ngokuzithenga. Xa ndizijonga hayi, zibhala uba zezabantwana kaloku. Xa ndizijonga ngaphakathi zinje sanqa, andidli ngokuzibona ezinje. Ndiboza uba hayi bo, kutheni zavele zanje zona? Hayi ke sanqa ziqhelekile. Nantsi ke into zokuqala siza kuyisebenzisa, yile nto siyidingayo. Siza kube sichokoza ngayo ke. Kodwa ke ndiyacinga uba unombuzo ozibuza wona, xa sizichokoza ngayo, sichokoza ntoni kanye kanye? Khasixelele siviwe sichokoza ntoni kanye kanye. Hayi sanqa, andinayo ikhalamine. Ngoku ke siza kube sisichokoza ngentoni? Ngento yokuqubha. Sichokoza ngento yokuqubha. Nantsi. Khona le ngxolo iqhubekayo apha phandle. Funeka ndimane ndilindile, ndiphinde ndiqhubekeke, ngoba kukhona ingxolo eyenzekalayo apha phandle. Masilinde kancinci, ngathi khona le moto ifuna ukugqitha nayo.
andiyazi nofuna ugqitha kwesi sitalato sethu noma kwesinye. Masiqhubekeke wethu, bendisatsho. Colgate. That's Colgate. Do you see the Colgate? Why am I speaking English? This is a purely Xhosa video. Uyayibona ke Colgate. Uyayibona iColgate. Wonke umntu xa ndisenza into, akho mntu qho xa ndisenza into osoloko khona okhalazayo. Kwandawo indithembisela laa mntu akhwela idonki nonkosikazi wakhe bedlula esicaka kwabantu. Yho, bakhwela idonki. Kutheni begqilaza idonki? Kutheni begqilaza idonki? Hayi ke, ehlo yi-one edonkini. Kuba kuthiwa kutheni bekhwela idonki bobabini? Bayaligqilaza idonki. Ehlo umyeni kukhwela unkosikazi yedwa. Kuthiwa hayi bo, ungehla njani edonkini ukhwelisa unkosikazi wakho? Ungehla njani edonkini ukhwelise unkosikazi wakho yedwa? Hayi suka, hayi suka, usisiyada okhweza unkosikazi wakho idonki wena uhamba ngeenyawo. Hayi ke, ehla unkosikazi sogqiba ukwehla kukhwela umyeni wakhe. Xa ekhwela umyeni kuthiwe hayi, laa ndoda ayondoda iqotho kwayona, imuncu. Kutheni ezokhwela into edonkini yona iyekise unkosikazi wakhe ahambe ngeenyawo? Ayikhathali kwayona, ndinixelele. Hayi ke, baqonda uba uyabona ngoku masive sehle sobabini eli donki, siliyeke lizihambele, sihambe ecaleni kwalo. Basogqiba bayahleka. Bathi xa bajonga abaya baneedonki kodwa banqabaza ngeenyawo. Baliyekile idonki lizihambela lodwa apha ecaleni kwabo. Abasamade sana. Kutheni bemuncu kangaka? Abakhwela idonki eli baliyeke lizihambele ngeenyawo. Litshisa ngaka ilanga sanqa ligqatsa ubhobhoyi. Bona bakhetha ukuthini? Bakhetha ukuhamba ngeenyawo. Hayi sanqa. Zange ndayibona into enjalo. Laa nto ke yeli donki, yeli bali ndilibalisela lona, lisifundisa into yokuba noba ungenza ntoni, uyenze ngoluphi uhlobo, uzame ukonwabisa wonke umntu, koba khona abakhalazayo. Ngoba yonke into asoloko umntu okhalazayo, noba ungayenza uyenzisise kangakanani, wena qhubekeka wenza le nto ufuna ukuyenza, le nto ukonwabisayo. Uwayeka abathethayo kuba kwasoloko umntu othethayo. Kwasoloko kukhona umntu othethayo. Noba ungenza ntoni, kuba neli donki likhwelweyo. Benze yonke into ongayenza ngedonki. Kodwa khange bonwaba abantu, basoloko bethetha ngedonki labo. Uyaqonda loo nto? Nanamhlanje ke ndiza kuchokoza ngeColgate yam. Ndokwenza ngeColgate yam, ndikuchokoze. Khona zothi noba ubustolikela apha ezantsi, bekhona benditolikile bezoba khona othi, uyabona wena uyatolika apha ezantsi ngoku. Xa utolika apha ezantsi uyasiphazamisa emehlweni, sifuna ukulala. Uyayibona loo nto? Ndithetha isiXhosa sodwa. Hayi, ngefana uye wasiguqulela thina singakuvayo. Hayi ke ndiguqulele. Hayi, ngamanye amaxesha thina sifuna ukuva uthini, ntontontoni. Abonwaba abantu, kodwa ke masiqhubekeke.
anayo ikhalamine ngoku eso sebenzise Colgate. Ndayibhotyuza mandiyibhotyuza besandleni ndayibhotyuza. Cinga uba izosonela le incinane nje, cokoza nje lincinane, igaqa nje lincinane. Akufunekanga ungenze kakhulu, akufunekanga uyibhotyuze kakhulu. Ndinixelela iColgate abanye abantu bayibhotyuza kanje ne, bayiqala apha ezantsi, bayiqala ezantsi bayimise kanje, and then xa iphela ithi iphela okube bayimane beyenyusa. Mna ndiyibhotyuze ndifuna ishwabane, andonwabi ingashwabananga, shwabanisa. Ndenza noba yintoni namhlanje, nizawuzibona. Bhotyuza, ndiyayishwabanisa, ndifuna ishwabane. Ekhaya bathanda ukuyithi kanje. Ngenxa yoba abanye bethanda ukuyithi kanje, mna ndifike ndishwabanise. Bangayithandi loo nto, baqonda uba mandibe neyam mna, eyam ndiyishwabanise. Ayinangxaki noba uyishwabanise kusala into ephumayo, kuphuma into eyi-one. Mna ndasoloko ndiyibhotyuza, ndiyishwabanisile. Bona bayithatha apha ezantsi kanje. Kodwa lisagcwele, ayikapheli, isagcwele. Masiqalise ke ndisichokoze. Nina nilapha, mna ubuso bam ndibubona lapha. Andazi uba ndijonge nina noba ndijonga lapha. Uba ndijonga nina andizuzibona le nto ndiyenzayo ebusweni bam uba ndijonga nina. Nina ndifuna ndijonge nina kodwa andizuzibona le nto ndiyenzayo. Xa ndifuna ubona le nto ndiyenzayo akufunekanga ndijonge nina, funeka ndijonge apha ecaleni, ningabi naxhala. Xa ndisenza mna ndizojonga apha ecaleni apha. Xa ndisenza nina ndijonge nina. Masiqalise ke. Chokoza lokuqala. Yabo lisecaleni ukuba ndizama ukujonga nina phinde ndijonge nangapha. Masilicike. Ndenza amabini, ndenza ngapha, ndenze nangapha. Masibe ngamaciko wethu, senze ngapha nangapha. Nalichokoza lam lesibini, yabo ndiwenzile andingqamelana sendiwenzile. Masiqale ngawe ngoku, masichokoze wena. Nawe bangathi uyajika ujonge kweli cala, guqula intloko yakho ujongise kweli cala, intloko yakho jongisa ecaleni, nalo lakho. Chokoza lokuqala lenzile, masincuphe kwakhona. Ndikwenzele sibini. Jika ngawujonga kweli cala, yiza kweli cala. Okay. Nakho ke chokoza lakho lesibini sendilenzile. Masincobhele mna ke ngoku ndifuna ukwenza eliphakathi naphakathi kwala besendiwenzile, ngoba ndizincobhile ndashukumisa yonke loo nto bendiyenza. Mandizijonge apha. Nalo ke elesithathu ndilenzile. Masincobhele wena ke nalo ungashukumi. Nalo lakho lesithathu. Chokoza lakho. Masiphinde ke senze lam ke ndilenza apha ezantsi kweli. Masenze wena ke. Chokoze wena. Nawe lakho lesithathu. Ndifuna elinye ke. Masichokoze wena. Okay. Ndagqibela kudala ndiyazi nale nto ndiyenzayo. Ndinixelela. Andiyazi nale nto ndiyenzayo. Ndigqibele nosichokoza. Ndagqibela kudala.
ndaqala kudala ukusichokoza. Naxa ndisichokoza ndisichokoza ndisijongile. Le ndiyenza ngoku andiyazi uba nekamera ikude, andiyiboni le nto ndiyenzayo. Ndazibona ukuthi bandiyiqhakukile kule ndawo. Nalibona iqhakuva lam, masichokoze wena yho. Asenze wena, asenze wena. Sondela ungashukumi. Uyazibona ushukumile yho, masicike. Masicike. Siphinde siyiguqule sikwenze ichokoza kwakhona. Chokoza. Kwenzele ichokoza. Njengoba ndiDVD into ezininzi ixesha eliyi-1, kwanyanzeleka apha ndiDVD enye ke ngoku. Ngale nto. Okay, lena ndizoyenza phi? Ndiyenza apha ezidleleni. I think zirayithi ezimbini ezidlela. Ndizenzile. Masenze wena ke ngoku apha ezidleleni. Chokoza lokuqala nali nelesibini, kwelinye isidlele ndiwenze lesithathu nelesine. Nalichokoza lesithathu, nalichokoza lesine. Ingawi phantsi into yam yokuchokoza. Ndithanda ukuweyista for ke ngoku andifuni ukuweyista nee-earbuds ezi. Ndifuna uzenza umgca ke ngoku. Uzenza umgca. Ndizenza umgca. Qaleni masincophe senze wena nyamisa. Sendisichokozile ndasigqiba. Masenze umgca wakho ke. Sincophe ne. Iyaqina nale Colgate. Yiza nikwenza umgca wakho. Nanku umgca. Ungashukumi. Nanku umgca wakho. Nanku umgca wakho. Uncedile. Uncedile. Owashukuma. Uncedile. Ungashukumi. Sendiwenzile umgca wakho. Ndifuna ukukufakela imibala egcweleyo wena. Ndifuna imibala egcweleyo apha kuwe. Khawume kancinci. Come on. Yabo, sikhethe imibala. Ndifuna imibala egqamileyo. Ndifuna lona nalo nalo nalo. Masiqale ngalona bomvu kodwa. Kuba ndifuna egqamileyo. Ukuqaba imibala egqamileyo. Simgqibile ke lo mbala obomvu. Masize ngalo. Andiwazi ndizothi ngintoni ke mna. Umbala upinki ngesiXhosa. Nothi unjani? Ndingcobhile kodwa. Qabe kuwe. Qabe. Qabe. Qabe yena. Masize kulaa mdaka. Nanku umbala omdaka. Umbala omdaka. Ndoqaba apha ebunzi. Nalapha esidleleni. Nalapha esilevini. Nakwesi sidlele. Sigqibele ngombala oqanda. Wesiqale ngobomvu. Ngoku siza koqanda. Oqanda ndizawuqaba apha emqaleni. Luqanda umbala ndawuqaba apha emqaleni ke wona. Masikuqaba umbala oqanda apha emqaleni. Ayiqonda le nto ndithethayo? Ayiqondisisa le nto ndiyithethayo?
uba funa ndikuchokozele, funa ndikuchokozele. Xa ndigqibayo ukuchokoza ke ndikuqabe ngombala oqanda, bese ungcwaphe kwakhona umbala oqanda. Ndikuqabe apha emqaleni, ndikuqabe umbala oqanda apha emqaleni, ndikuqabe umbala oqanda apha emqaleni. Ndiyacinga uba sesigqibile yonke imibala. Khona omnye omfunayo? Khona lo mbala omnyama nombala omhlophe. Qha ndiqiniseka kungekwenza kuqaba phi. Amachokoza wakho ingathi ayaqina kuba bendiwenze ngeColgate. Jonga xa ndiwaqhwetha ayaqhephuka, xa ndiwaqhwetha ayaqhephuka. Bendizamile ukuncopha ndiqabe kancinane, qha ke iyaqina iColgate xa idibene nomoya. Ngoku ayaqhekeka, ayaqhephuka. Yabo, qhekekile neli. Jonga xa ndilitsalisisa liyaqhephuka liwe. Ndijonge na eli, xa ndilitsala ndiliqhephula liyawa. Kodwa asibanaxhala, mandize kweli lona mhlophe umbala. Uyawuqonda unjani lo mhlophe? Mandize kulo mhlophe umbala ndiqabe. Yabona lo mhlophe? Ncopha wona, ncopha umbala omhlophe, ncopha umbala omhlophe. Ndiwuqaba wona, ndiyawuqaba umbala omhlophe kaloku ukuze uqabeke, yonke into iqhubekeke kakuhle. Ndicinga uba sendigqibile. Ndiyacinga kanjalo ngoba ndigqibile. Okay, xa ndigqibayo andazi wandithini. Xa ndividiya i-DVD zam ndizawutsala. Xa ndividiya ii-DVD zam ndizawutsala. Ngoku andazi uba ndizothetha nawe ndithini. Iza kuba mfutshane ke le, iza kuba ncinane ngoba andazi uba ndithethe nawe ndithini xa ndithetha nawe. Ngoko ke funeke ndenze emfutshane, funeka ndenze incinane. Cela ucime lulale. Gqibele ngoku ukukuzoba amachokoza nalo mgca amncinane. Khome kancinci nalo mgca mncinane, nalo mgca umncinane ofuna ukubhala. Nanku ndiwubhala, nanku ndiwubhala. Jonga ndiyawubhala. Nangapha yima kancinci, ndiyawubhala. Umgca wehlayo, nanku umgca wehlayo ndiwuzoba. Khome nangapha phezulu ndikusobisisa umgca wehlayo, umgca wehlayo, umgca. Nanku umgca, ndiyaqonda uyawubona nawe lo mgca wehlayo. Nanku kuyangqula ngilapha phandle. Ngoko ke ndizenza i-DVD encinane emfutshane ngokuba andazi uba ndithethe ndithini. Khona nengxolo eqhubekekayo apha phandle, ndimane ndiqala ndiyeka ndiqala. Kuyangxola, kuyathethwa, kushululu nje le nto eyenzekayo. Ngoko ke mandikuyeke ngoku. Uqonde njalo wena? Masithembe uba sowulele ndithetha ndodwa. Masithembe sowulele ndithetha ndodwa. Ndigqibile ke, ndigqibile. Bye-bye wethu, bye-bye wethu, bye-bye, bye-bye, bye-bye. I think we should read the word of the day before I go.
The word of the day for today's video is in the book of Joshua, chapter 1, verse 9, and it reads, I've commanded you to be brave and strong, haven't I? Don't be alarmed or terrified, because the Lord your God is with you wherever you go. I hope that these words can carry you through the rest of the week. Thank you once again for watching.